Ça a commencé d'une façon inattendue. En croisant nos regards, elle me semble tendue. Tout en la différence en mon écart. Elle s'en allait de son déhanchement désinvolte. L'impression d'avoir reçu une décharge de 10 000 volts. Lorsque j'ai fait volte-face face à son postérieur, j'étais sur terre, à la fois ailleurs. Mais comment expliquer l'inexplicable? Cet instant bestial qui te fait péter un câble. Mes sens ne pensaient qu'à une seule chose, un indécence d'une bonne dose. Loin d'imaginer qu'après cette rencontre fortuite, j'allais mordre à la pas comme une truite. Début de relation basée sur l'art du coudre. Elle, une insatiable à l'appétit sans fin. Une contorsionniste, jamais blasée. Moi c'était ce qu'il fallait. Mais elle, en voulait plus que rire dévaler. De ses sentiments, son amour pour moi. Ses belles paroles proférées m'ont mis en émoi. Sa sincérité, méritée du sérieux. Le temps passe, et son comportement devenait curieux. Ma baby doll, l'idole de mes nuits, était devenue Betty Brasco. Le tourment de ma vie, n'étant pas le seul à qui elle faisait effet. Me poussant dans la jalousie et ses méfaits, j'avais succombé à une succube. La machine n'en sait jamais, elle ne titube. Je croyais tirer des ficelles, mais je baignais dans un bonheur superficiel. Moi, croyant la connaître par cœur, étant donné qu'elle m'avait ouvert son cœur, j'avais perdu ma conscience en lui donnant ma confiance. Son vice avait atteint son apogée. Moi, à l'école des femmes, j'avais tout apprécié. On croit que ce qu'on voit, difficile de voir à travers un foulard de soie. Ma rose, tes pétales m'ont ébloui, tes épines m'ont blessé. L'éclaboussure de ta souillure restera indélébile. Nos souvenirs, à présent, auront un coup de pile. On peut pardonner, mais rarement le nourrir. Je voulais une bonhomme, mais je suis tombé sur une. Et si la perfidie est infinie, alors l'orgueil fut mon seul délire.